Rimchaksoa sakantiko salgo salgrimni koborona da·o koborrangko sulsul parakatgen. Batanggimin April 16 tariko Assam a·dokni sakgittam manderangko ma·sina man·gijagipa manderangni so·ote gope galanina GSMC Aham Diphu Unit-ni GSU aro songdongenggipa ma·aparang mijal salni bako North Garo Hills Wagiashi kal·chakram biapo tom·e jegalaniko dakangaha. Uamangni jegalani miksonganiada social media-rango Wagiasi songni manderangko jak donga ine jangatanina indakgipa kaketgijagipa kattarangko ra·gale galchina gita dakangaha. Goalpara Garo Hills a·jani social organization-rang dosi dakgiparangko am·sandianiko dake so·otako man·gipa manderangna kakket bichalko ra·bae on·china aro sianggiparangni noktangna tangka paisani gita dakchakaniko on·pilskachina didiangaha. Jekon re·anggimin sal somairango, an·chingni dingtang dingtang news-rango, Assamese news-rango aro Garo news-rango dingtang dingtang biap bimungrangko chingni jean Wagiasi songko aro area-ko bimung man·ahani gimin ia salo chinga Wagiasini dingtang dingtang dilgiparang, songni nok soldar aro dingtang dingtang gadango songko nokko dilenggiparang baksa ia salo chinga chanchirimaha. Chanchirime chinga adita sak, adita songni manderang baksa ia salo chinga jegalaniko dakenga. Je re·anggimin sal somaio a·sel obosta ong·gipara ia North Garo Hills biap ong·ja. Re·anggimin sal somaio a·sel obosta ong·gipara East Garo Hills a·jaosa ong·a. Uni gimin ia pangnan ia a·sel obosta ong·genchimoba chingni ia North Garo Hills-ko jekon Wagiasi songko bimung man·ongachim, iarangni bidingo chinga rakken jegala. Uni gimin jerangan social media-rango aro news-rango niachim, ka·sapae na·simang songko nokko ma·sie aro name tale ma·simingsa songni bimungrangko aro dingtang dingtang uiatanirangko uiatpachina ine anga an·tangni uianiko agandapatna kusi ong·bea. Adita salrangna skang Bailonggre University jolo dumper truck-a bolsani simsakgija salanaichi me·chik chadambe saksa a·sel ong·ani bidingo Garoland State Movement Committee, GSMC, CEC Headquarter Tura rakken jegalaniko dakataha. Ia a·sel ong·anio ga·akgipa chadambe ja·a samsako gimata ona sokaha aro gisikni gitaba namen kenjaokaniko man·aha. GSMC dolong ia a·selko chagronge sakgna man·gipa chadambena tangka paisani gita on·pilsikaniko dakchina, dosi dakgipako rim·china aro changgipino indakgipa a·selrangko chagrongjachina mikrakataniko on·china didiangaha. District Administration, Police Department, Transport Department aro gipin department-rangko ia ong·anggipa a·selko name nirikkianiko dake salni bako jrimgipa garirangni re·ruraaniko dontongatchina mol·molangaha.